The gap was so long that they could actually take a physical, a proper break as such, whereas in our point of view, a week and a half isn't really a break as such, it's only a temporary pause in between, like, and as I said, Christmas was tied up in that as well, but it is tough going and maybe something to be looked at in the future. I think the calendar year is probably the ideal way to play it, but we're here and we're happy and we'll play. You've had some year so far, first Clare title, first Munster title. Will the fairy tale continue on to Patrick's Day? And do you feel that in your gut today? Actually, look at, we're just going to go out and hurl and express ourselves, and that's the attitude we give, that we try to put into the lads. Just go out there, hurl with no fear of making a mistake. Go out and express yourself, and if we're good enough, great, and if we're not, as long as the lads have no regrets at the end of the day, that's all we want. You've 10 of the starting 15 from that All-Ireland 4 years ago as it is now, starting here this afternoon. That bit of experience that you have, you're the only team to have contested this level of competition out of the four remaining teams, and that long winter break. Is that an advantage, that bit of experience, do you think? Well, I don't know really. I don't think there's any advantage at this stage because every team this year has prepared so well. Like, everyone does the same thing. Ballyea had played the extra few matches in Munster. We had our county championship over pretty early this year. But I think once everybody goes back, it's a new year. It's like starting off again the new year, and that's the way we approach it. I think that's the way every other team will approach it as well. Tony Kelly, you'll have marked his card, I'm sure, and among many other players, I'm sure, for Ballyea this afternoon. There's always the temptation, John, and teams have tried it, maybe with limited success, man marking Tony. Is that going to be your route today? No, I look at Tony as a superb player, but I mean, I've seen Ballyea playing, and they have 15 unbelievable workers around the field, and like Tony is as good as the ball he gets, like, and the players around him are playing pretty unbelievable like this year. And I think you just watch Tony won't work. Like, we have there's 15 other guys, and we have to watch every one of them. That's the way we'll be approaching it. You're going in the poker face there, John Burke and son, níl fhios agam, deir sé ní na Mumhan anseo roimh Nollaig. Tá na cluichí gan dabht ag éirí níos déine ach ba dheacair a aithint ar thaispeántaisí leithéidí John Nealon agus Brian Carey gur beag taithí atá acu siúd ag an leibhéal seo. Má tá is í an líne leathchúil is dócha cloch cúine na foirne. Seans go dtógfaidh Gearóid O'Connell Conor Cooney ach tá cinneadh iontach leis a thabhairt aige féin agus aige Paul Flanagan. Ní cás rá bhfuil Tony Kelly dochloíte go dtí seo sa chomórtas ach ní i ngan fhios a théann an obair an captaen Stan Linnane ach an oiread. Tá ardbhainistíocht an chontae meallta ag an imirt spleodrach atá á dhéanamh ag Niall Deasy agus is baol é Gary Brennan pé acu ar an daichead slat nó istigh a bheidh sé agus tá nádúr an naoscaire leis á léiriú ag Pearse Lillis. Well tá Cumann Naomh Thomáis leis dul chun páirce leis an bhfoireann chéanna is a bhuaigh cluiche ceannais an chontae 3 mhí go leith ó shin. Se Patrick Skehill sa chúl captaen na foirne agus is as trí cinn de theaghlaigh a thagann deichniúr den bhfoireann, cúigear Búrcach, triúr de na Cooneys agus beirt Skehill. Níl an oiread san taithí áfach ag Fintan ná ag Éanna Burke mar chosantóirí má imríonn siad sa líne sin ach tá leithéidí Cathal Burke agus gan dabht Shane Cooney timpeall chun treoir a thabhairt. Foinse maith scóranna is ea James Regan beidh sannta féin aige baile é ach níl amhras gur lár na páirce bheidh an cath suimiúla. All-Star na bliana seo caite David Burke agus Tony Kelly ar an bpaiste céanna ach ráfla anseo gurb é Bernard Burke b'fhéidir a leanfadh Kelly. Se Conor Cooney an príomhnaoscaire ait go leor a bhformhór ó phocanna saora, Déanfaidh Sean Skehill tástáil bí cinnte ar Jack Brown agus bí faire leis ar Brendan O'Farrell tá a fear atá cruthú go maith ambaist ina chéad bhliain ar an bhfoireann. Ceart go leor sin agaibh na foirne ná féachfaimid ar roinnt des na himreoirí Gearóid. Anois an chéad ionsaí le deáramh Jack Brown a d'iarraidh dul chun cinn ansan ar Sheán Skehill an sliotar gafa thórsta beirt isteach ansan teannta ar an dtaobhlíne ach faighte aige Joe Nealon ó bhur shlachtmhar aige fear an chúinne. Amach anseo brú anseo agus go maith laistiar dá líne 5 méadar 61 ach DC lascáilte aige nuair a bhíonn tú a lascáil ní minic a bhíonn an cruinneas ach tá sé ag an bhfear ardscór. Ardscór ceart sin a Bhriain. Slí fada ón chúl ansan thart ar 100 slat ón chúl beagnach ach fós bhí sé ábalta an ceann san a chur thar an dtrasnán an chéad scór tar éis 7 nóiméad. Agus cóir ansan. Tá lán fir láidre istigh ansin a Bhriain agus tá gach duine ag dul isteach go. É seo buailte isteach aige agus arís sprioc aimsithe. Néchar. Tony Kelly arís conas a mheallann sé an sliotar chuige. Anois David Burke d'iarraidh chur dá bhuille agus an méid sin déanta aige Burke ar fóraoil. Bhí gach éinne sú. Tony Kelly ach tá. Ag an mbeirt Bhurke i lár na páirce, seo chugainn Burke eile, Darren an babhta so, an chéad scór cláraithe aige d'fhir an iarthair. Sea, agus tháinig sé ó bhotún ansin, drochphas láimhe tugtha trasna ansin agus shleamhnaigh sé óna, agus chríochnaigh sé le pas láimhe. Go barra do mhuinín ní foláir tar éis na dtaispeántaisí, abair, d'fhéadfá a chur i gcomparáid le CJ Stander ar fhoireann rugbaí na Mumhan. Deacair gan gradam Laoch na hImeartha a bhronnadh ar Kelly gach aon lá dá bhfeicimid é. Seo chugainn Gearóid O'Connell agus déarfaidh liú an tslua thall leat go bhfuil an sprioc aimsithe ansan aige. Cad é mar chúilín, bhí gach éinne ag súil b'fhéidir go dtabharfadh Tony Kelly faoi chúilín ón bpoc glas ansin ach ina ionad sin tháinig Gearóid O'Connell trasna. Agus tar éis dó 3 chúilíní a scóráil i gcluiche ceannais na Mumhan, seo an chéad cheann dó inniu. Ardaíocht ó leathchúlaí. Anois mar sin, ceann san faighte arís aige Joe Nealon agus am aige casadh timpeall. Droch-cheann is ea é sin má tá. Tógtha ar a shuaimhneas aige Shane Cooney agus James Regan. Fear atá tar éis ladhar phointí a dh'fháilt, Jack Browne, déanta go maith ansan aige. Cheap an tosaí go ngeobhadh an sliotar thairis isteach. Cé a ghlan é sin ach Tony Kelly. Anois an comhrac anso thall, Donal Cooney, siar anso go dtí Fintan Burke. In airde leo arís agus, bhuel, bhí sé ceart b'fhéidir aige Gearóid O'Connell is dóigh liom an ceann san a dh'ardach leis ach sé Conor Cooney atá tar éis é a chur ar fóraoil. nGaillimh. Mar sin, do luas cheana é. Bhí ní bheadh an oiread san taithí aige ar nádúr an chosantóra. Ceann ana-dheas ar fad, ardaithe thairis an trasnán, 3 cinn anois aige Deasy. 3 cinn aige Deasy agus 4. Cliathán suas. Amach leo arís agus tá leithéidí Ghearóid O'Connell, Jack Browne ag déanamh go maith, tacaíocht i gcónaí ó Tony Kelly, faighte aige Seán Skehill. Anois, isteach anso i mbéal an chúil agus Brian Carrick fé bhrú. Obair mhaith aige Brian Carrick, Kenneth Burke a d'iarraidh an sliotar a bhuachaint thar n-ais agus tá sé faighte anois ceart go leor aige Sherry. An chluais bhodhar faighte aige ó Sheán Cleere. Bhí sé Sherry ag ceapadh go mb'fhéidir go raibh poc saor tuillte aige. Pearse Lillis. Ard-obair ar fad aige Éanna Burke. Fear a bhíodh ag teacht isteach mar ionadaí 4 mbliana ó shin sna tosaithe formhór an ama. Obair den tsórt san, spreagann sé foireann. Seo chugainn Kenneth anois, driotháir Éanna, nár dheas dá gcríochnódh sé. a thabhairt ansin do Éanna Burke istigh sa chúinne. Rinne sé go han-mhaith. Bhí gach cuma ar an scéal go mbeadh seans scórála ansin ag Baile Aodha ach chríochnaigh sé chríochnaigh sé ansin le cúilín ó Kenneth Burke sa chúinne ansan. Níl aon dealramh le luas na himeartha so, bheifeá traochta agus tú ag féachaint air. Seo chugainn David Burke. Tá sé á chrá féin ag an uair anois i gceart. Neart léirithe aige. Buailte go deas fán talún. Kenneth Burke ag teacht agus ba dheacair an sliotar a dh'ardach agus an buille a thógaint in éineacht. Smeach aige Conor Cooney. Botún aige James Murphy. Fós ann. Gach éinne luite amach air fhéinig anso. In airde anso le Fintan Burke. Gary Brennan. Brú ag an lánchúlaí Cathal Burke air siúd agus léigear ardaithe aige James Regan. Tá an slua gafa go huile is go hiomlán leis seo mar chomhrac. Seo chugainn Gearóid arís. Go dtí a bhuachaill. Ag imeacht leis. Seán Skehill ag baint na sála dho. Tá spás i lár slí. Cathal Doohan ach drochphas aige Gearóid O'Connell agus obair in aisce, nó an ea? Faighte thar n-ais aige. Pointe cheana fhéinig, ah tá an diabhal dearg ar an bhfear so! Cad é sin mar chúilín? Tar éis dó drochphas a thabhairt, cheapamar go léir go raibh botún déanta aige. Ach sin mar a tharla, tháinig an sliotar ar ais chuige agus bhí sé cróga go leor chun tabhairt faoi scór agus cad é mar scór! Ardchúilín ansin, an darna ceann ó Ghearóid O'Connell ansan. Sea, agus mar a dúraís, Pat, 3 cinn an lá deireanach, 5 cinn anois agus nílimid leath bealaigh fós, nílimid ceathrú bealaigh go deimhin fhéinig, a bheag nó a mhór. Cluiche leathcheannais na gclub urraithe mar is gnách ag AIB agus Tony Kelly. Tá tréimhse maith 5 neomat curtha isteach aige David Burke. Pearse Lillis anois, éalaithe go deas óna chéile comhraic. Seo chugainn Padge Connolly agus laistigh den gcuaille aige Padge. Bearna deas anois ann. Sea, gan dabht, Tony Kelly lárnach sa phíosa sin arís, chuir sé an ceann sin isteach go tapaidh agus d'éirigh leo an sliotar a chur ó dhuine go duine ansin go tapaidh agus chríochnaigh sé le Padge Connolly ansan, cúilín eile scóráilte ón imirt, dhá cheann ón imirt ag Gearóid O'Connell, an chéad scór ón imirt ag ó na tosaithe ansin, Padge. Poc saor tógtha. An é gur bheir sé 3 huaire ar an sliotar? B'fhéidir gurbh é sin an fhadhb. Fachta aige ón bpoc amach. Teangabháil déanta ansan aige agus fé thrí ansan. Ar aon nós, an ceathrú scór faighte ansin ag Lillis ó na pocanna saora. Mar sin, chúig cinn de phointí. Chúig cinn de phointí eatarthu. Seo chugainn Deasy, fear láidir leathan. Buailte isteach agus Gary ag teacht agus sin é an tarna ceann priocaithe ansan ón dtalamh aige Gary Brennan agus an sliotar ag teacht go tapaidh chuige. Connolly, gheobhaidh sé cosantóirí ach an-bheartaíocht aige Donal Cooney ansan. Má tá, Damien Burke ach tá sí trasna an chúil agus ar fóraoil aige siúd. Sea, agus bhí Tony Kelly tar éis sleamhnú isteach chomh. Shane Cooney. Buailte aige ach arís, is dóigh liom gur sciorr san den gcamán beagán. Murphy ag éirí in airde. Fachta arís aige Tony Kelly. An cumas atá ag Kelly a bheith ann nuair a leagtar an sliotar anuas. Buailte isteach agus buailte thairis an dtrasnán babhta amháin eile. Ard-scór ansin agus arís Tony Kelly a bhí mar chúis leis. Tháinig sé amach chuige Pearse Niall Deasy nach ea a fuair an gceann san. Mar sin ceann deas aige Niall Deasy. Burke sa chúigiú neomat go deireanach do Naomh Tomás agus seo chugainn Conor Cooney. Agus buailte isteach aige siúd agus ar dheis arís. Sin é an difríocht i ndáiríre. An ceann so a chur thar an dtrasnán dó féin agus do Naomh Tomás. Sea, tá a stíl fhéinig aige agus tá an ceann san leis ar dheis anois. Abair, tá ceist, tá. seilbh ag imreoirí an Chláir, Bernard Burke. Anois mar sin, Donal Cooney, misneach aige siúd tabhairt fé, ceann dainséarach agus Sheehan á bhualadh amach leis an gcamán agus deis ar chúl agus Gearóid O'Connell, is dóigh liom, sa bhearna baol, Skehill leis an leathsheans. Sa leathsheans mar a dúirt tú, a Bhriain, agus bhí deis cúil ag Naomh Tomás ag an am agus cibé duine a bhí ar an líne, b'fhéidir go raibh an ceart agat, Gearóid O'Connell a bhí ann. Ní hé ach an lánchúlaí. Jack Browne a bhí ann agus cad é mar éacht a rinne sé chun an ceann sin a choimeád amach. Rinne Skehill go maith chun teagmháil a dhéanamh leis. Suimiúil, Pat, tá sa bhfuil mar sin. Darragh Burke buailte isteach aige siúd agus tá san cruinn. Géarghá leis an scór san. Géarghá ar fad, géarghá. Ceann amháin ón imirt anois scóráilte ag Burke ansan, an leath-thosaí láir agus an ceann sin a bhí thar a bheith tábhachtach dóibh chun scór a fháil. Is fada. Aon dabht ar bith faoin bhuille saor ach is féach air sin, cúilín eile ansin ag Deasy. Níl aon amhras fén spéir ach go gcaithfidh siad a bheith níosa cháiréisí agus iad i mbun cosanta mar go bhfuil an fear seo ag feidhmiú go maith agus an radar leis ag feidhmiú agus táimid leath bealaigh. acu. Anois seo chugainn Darragh, ceann san buailte isteach aige agus an t-aicsean déanta. Bhí an ceann san thar a bheith tábhachtach. Tá sé thar a bheith tábhachtach do Naomh Tomás cúpla cúilín, cúpla scór de shaghas eicínt a fháil luath go leor sa darna leath anseo. Más rud é gur éirigh le Baile Átha an bearna a mhéadú, bheadh cúrsaí an-deacair orthu ach cabhróidh an pointe sin leo. Sea mar sin, Darragh Burke arís. I lár an aonaigh ansan amuigh. Stan Linnane ag feitheamh lena sheans ach Naomh Tomás arís. Tá Skehill dulta amach go dtí an gcliathán acu ach an fear maith faighte aige James Murphy air sin agus an ceann san tite isteach go deas ansan. Pearse Lillis ag rás i dtreo an chúil. Damien Burke. Droch-cheann má tá anso. Darragh Burke trasna anso go dtí Bernard. Anois David Burke ag teacht ina threo. Ní raibh aon chabhair é sin dó. Seolta isteach i mbéal an chúil Conor Cooney curtha isteach a dhealródh sé mar lántosaí. Ach Kevin Sheehan stuama go maith ansan in airde leis an lámh seachas na camáin. Faighte anois anso ag Damien Burke ach droch-cheann agus Shane Cooney aige anois. Ceann san a theilgean isteach i dtreo Chonor Cooney, Gearóid O'Connell ag rás siar. Botún ab ea nó pas láimhe aige Sheehan ach pé ní é, tá sé faighte agus glanta aige Joe Nealon. Isteach arís go cruaidh le Bernard Burke ansan nó beidh sé an cúinní a bhí ann ach seo chugainn Tony Kelly ag aige dul níos sia chun cinn ach sásta pointe a thógaint. Ní raibh aon dabht faoin gceann so, d'imríodar go maith. Rinne Pat Joe Connolly go maith chun an pas sin a sholáthar dó agus nuair a d'fhéach sé suas cé a bhí ag teacht ina chosa in airde ach Tony Kelly agus nuair a fhaigheann Tony deis mar sin de ghnáth críochnaíonn sé le cúilín agus sin díreach mar a tharla an babhta sin. Ardscór. Sea, Damien Burke bainte amach, Martin O'Leary dulta isteach. Níor éirigh le Damien i ndáiríre aon rian a dh'fhágaint ar chúrsaí tráthnóna. 7 gcinn de phointí arís ann, Carrick ag teacht agus nach bog mar a scaoilfeadh leis ansan camán a chur leis an gceann san. Ar deireadh thiar seilbh buaite ag Naomh Tomás ach arís an ceann san caite isteach aige Kenneth Burke ach a chéile comhraic fhéinig, bhuel ní hé ach Gearóid O'Connell agus tá sé siúd séidte go talamh aige Seán Skehill. Tháinig sé isteach go déanach air ceart go leor. Gearóid O'Connell bhí an-éifeachtach ar fad sa chéad leath agus sin é Seán. Hogan a leithéid d'aistear féna stiúir sin. Seo chugainn Niall Deasy anois agus níor cheart go mbeadh deacracht dá laghad aige agus níl. Sin é an t-ochtú cúilín faighte ansin ag Deasy, an seachtú ceann ó na pocanna saora. Ana-thaispeántas de chruinneas ansin ó Niall Deasy anseo tráthnóna. Dheineas tagairt don aistear fé stiúir Robbie Hogan. Suimiúil go leor, an dá fhoireann so, do chailleadar an chéad chluiche craoibhe acu i mbliana. Go deimhin féin, chaill Naomh Tomás an chéad dá chluiche craoibhe luath go leor sa chraobh sa Ghaillimh ach tá siad tagaithe chomh fada leis an bpointe seo. Stan Linnane ag teacht agus an camán curtha isteach aige. Kenneth Burke. Chor ar bith. Is dóigh liom gur luaigh Mícheál ansan ag leath ama go bhfuil 5 cinn curtha amú aige sin amháin. Déanta go maith aige Dara bás a thabhairt leis do. Poc amach tógtha, ag éirí dorcha anois anso i Staid Semple, Tony Kelly agus gile i gcónaí ag baint lena chuid imeartha san. Sea, bhris sé síos go hálainn ansan ón bpoc amach agus bhris sé síos chuige Tony Kelly thart ar ochtú slat amach ón gcúl, níos mó ná seachtó slat ar aon nós agus cad é sin mar scór chomh cruinn le saighead. Sea, dhá cheann aige sa tarna leath, in airde arís anso le b'in é Gearóid O'Connell. Chonaiceamar Paul Flanagan ag éirí in airde neomat ó shin. Tá an líne leathchúil seo arís ag léiriú do nach éinne go bhfuil mianach iontu. Buille déanach eile buailte ansan agus tá siad fós in adharca a chéile ach an sliotar ar an dtaobh eile den bpáirc agus Pearse Lillis smachtaithe go deas aige Pearse cé nach raibh puinn slí aige. Éanna Burke má tá ag déanamh go diail, glanta aige Éanna. James Regan fén sliotar so, Kelly laistiar de. Cathal Dunne ag teacht isteach ach sé Regan a bhí ar fhoireann na Gaillimhe gan dabht a ghlanfaidh ach amach. go leor ach bhí deis, bhí seans ann b'fhéidir go mbuailfeadh sé in aghaidh cos ar duine de na cosantóirí nó rud ar bith agus go gcríochnódh sé istigh sa líontán ach ní mar sin mar a tharla. Chuaigh sé díreach amach ar fóraoil uathu. Sea, dhein sé teangmháil an-mhaith ar fad agus d'fhéadfadh san a bheith gafa in aon áit. Mar sin tá Naomh Tomás sa chomórtas agus sa chomhrac go fóill ach tá bearna maith ann. Beidh cúl ag teastáil idir an dá linn, fear Chiarraí, Pat Joe Connolly, thairis an trasnán. Sea, an-bhrabhsach tráthnóna, cúilín amháin faighte aige ón imirt, cúilín an-dheas scóráilte aige sa chéad leath, sin é an darna chúilín atá faighte aige anseo. Sa darna leath gach scór as seo amach thar a bheith tábhachtach. Bhuel, do chonaiceamar i gcluiche ceannais na Mumhan, tháinig Fánaithe an Ghleanna thar n-ais luath sa tarna leath, d'aimsigh Conor Doris, más buan mo chuimhne, dhá chúl dóibh. Ach measaim go bhfuil an ceacht san foghlamtha aige Baile A agus níor, níl siad ag ligint do Naomh Tomás an bhearna san a iamh aon phioc i ndáiríre. An iomarca coiscéimeanna nó bhí. Bhí greim ag an gcosantóir air ceart go leor, féach air sin, bhí a lámh timpeall air agus an camán timpeall air ach bhí an, bhí an brú ar an tosaí chun rud éigin a dhéanamh leis an sliotar agus ní dhearna sé aon rud. Rinne sé, rinne sé sin rud éasca go leor don réiteoir an poc saor a thabhairt do Naomh Tomás, ceapaim. Anois Patrick Skehill, aon ní ach é seo a chur ar fóraoil is dócha. Caite isteach i dtreo an chúil. Cooney ag éirí in airde ansan. Jack Browne á fhéachaint leis. Gearóid O'Connell. Ní hé ach Kelly. Buailte amach i lár slí. Faighte anseo go deas aige Pat Joe Connolly. Stan Linnane an captaen anois. Féach ar seo, tomhaiste mar imirt. Deasy agus tá sé ag faire ar chúl. É seo chun é a chríochnú! Cúl foirne den scoth. Tá gan dabht scór foirne. Bhriseadar síos an t-ionsaí ar an taobh eile den pháirc agus nuair a tháinig sé isteach, cad é mar phas isteach ansin chuige Niall Deasy. Ní raibh ach rud amháin ina cheann aige agus cad é sin mar chríoch uaidh. Ní raibh ach cúl ina cheann, chaith siad an chamán ina threo. San a bhlocáil. Bearna mór eatarthu anois, ceapaim, a Bhriain. Sea, agus míorúilt ag teastáil. Éanna Burke curtha i measc na dtosaithe ag a athair John agus sin ana-phointe, ard-scór go deimhin fhéinig. Ard-scór. Ach tuilleadh díobhsan, bhuel, an bhfuil an fheadóg séidte ag an réiteoir? Is dóigh liom go bhfuil sé chun ligint don bpointe seasamh. Sea, is dóigh, is dóigh é. Nó an bhfuil? Níl sé, níl. Bhuel, buille eile do Naomh Tomás. Is dócha, Níl, arís, b'fhéidir gur rug sé ar an sliotar tríú huair, b'fhéidir. Ach sé an trua don gcluiche mar chomórtas. 1-14, sin 17 cinn le 0-5, 12 phointe. Gary Brennan anois. Arís faighte aige Deasy agus tá siad dulta isteach cruaidh air agus tá cárta eile déarfainn ag teacht anseo anois. Dónal Cooney a shamhlóinn, cé go bhfuil a dhroim aige siúd leis an réiteoir. Níl amhras faoi aon rud anseo ach b'fhéidir dath an chárta. Sé Shane Cooney, beirt deartháir is ea Dónal agus Shane. N'fheadar cé acu díobh atá i gceist. An réiteoir ag dul i mbun cainte leis an bhfear taobh líne díreach chun an fear ceart a bhaint amach is dóigh liom ach Abair, mura bhfuil an fear seo feiscithe againn leis na sinsir sa Chlár, ba dheacair do Jerry O'Connell agus an bheirt acu gan Donal Moloney agus Jerry O'Connor gan Deasy abair, ag imirt sa. Sea, gan dabht, gan deis gan deis a thabhairt dó, ceart go leor. Anois. Tháinig, tháinig, tháinig uimhir 3 isteach go láidir ansan agus ansin tharraing sé air leis an gcamán. Seans maith go, go bhfaigheadh sé cárta dearg anseo, b'fhéidir, ceapaim. Ach b'fhéidir go bhfuil an réiteoir sásta go leor le cárta buí. Cárta buí. Is leor an ceann buí is dócha. Cork ag imirt go maith, caithfimse a rá, agus ní raibh Conor Cooney cruinn ó na pocanna saor ach oiread agus sin cúilín eile ansin faighte ansin ag Niall Deasy. Amach isteach anseo le Tony Kelly agus arís daoine ag dul isteach crua. Tá beirt Anthony Kelly is dócha a d'fhéadfá ar an bpáirc, duine acu sna tosaithe ag Naomh Tomás agus an fear eile Tony Kelly i lár na páirce ag Baile Átha ach tá poc saor bronnta isteach ceart go leor ach táimid tagtha go dtí an bpointe go gcaithfidh siad a bheith ag cuimhneamh ar conas cúl a chruthú. Ceathrú uair a chloig fágtha anseo sa chluiche agus iad go mór chun deiridh. Conor Cooney curtha ar an gceann seo, glacaim leis gur íseal a bheidh seo ag dul. Formhór 10 neomat mar a chíonn sibh ó d'aimsíodar scór go deireanach bearrtha Sheán Cleere fanacht glan den áit ina bhfuil sé anois mar beidh sliotar ag teacht isteach cruaidh anseo déarfainn. Bhuel, tá Cláiríneach róchóngarach ar fad do. Géarghá ag Naomh Tomás le cúl agus tá sé faighte ag an bhuachaill chun a cheart a thabhairt dó. An ceann san thar a bheith, thar a bheith tábhachtach ar fad ar fad. Agus faoi dheireadh thiar thall tá Conor Cooney tar éis scór a fháil. Agus tá an bearna laghdaithe anseo, seo é an buille saor arís, bhuail sé go láidir é, díreach isteach thar an chúl báire. 1, 5 in aghaidh 1, 15 ach 10 gcúilín fós idir na foirne. Sea, n'fheadar an bhfuil sé tagtha buille beag déanach. Dá mbeadh san tagtha ar fhear chúil Bhaile Átha, dhéanfadh sé difríocht i bhfad níosa mhó ach láithreach bonn baill poc saor eile géillte sa líne leathchúil agus Shane Cooney agus an goimh dearg air agus ní tharlóidh faic ach an sliotar a bheith tugtha chun cinn dá bharra san. Sea, beagáinín de easpa. Easpa smachta ag cur as do Naomh Tomás tráthnóna, beagáinín, Agus na daoine go léir a dúirt go gcabhródh an taithí a bhí acu cheithre mbliana ó shin leo sa chluiche leathcheannais seo, bhí dul amú orthu agus níl aon ní. Chun foireann sa bhaile é a chur dá mbuille agus beidh aghaidh an pharóiste ar an ardchathair Lá 'le Pádraig mar a dtarlóidh míorúilt tapaidh. Sea, gan dabht anois, 1-10 scóráilte ansin ag Niall Deasy dóibh, 1-1 ón imirt. Darragh Burke ag troid go fíochmhar ansan. Anois Burke fós ansan istigh agus an réiteoir sásta ligint leis seo ar fad. Faighte aige Stan Linnane. Glaoch faighte ó Phaul Flanagan aige. Tacaithe laistigh anso dá chéile comhraic agus cinneadh ceart ag an réiteoir is dócha. Ceapaim go raibh, ceart go leor. Seans go raibh cúl eile ag teastáil ó Naomh Tomás, ceapaim féin, David Burke tar éis an ceann san a bhualadh isteach chuig na tosaithe. Baile é arís in uachtar, Jack Browne. Suas anso, Pearse Lydd sa lár slí. Lasmuigh dho súd arís tá Deasy agus tá raic déanta aige Niall Deasy tráthnóna. Gan dabht, gan dabht, ach arís caithfimid ardmholadh a thabhairt dóibh go léir a bhí páirteach sa ghluaiseacht sin. Tá siad tar éis úsáid an. Cluiche dheireanach. Seo ceann aige Darragh Burke agus caithfidh mé a rá go bhfuil ana-bheartaíocht déanta aige siúd ó chuaigh sé i mbun na bpocanna saora. Ní dóigh liom go bhfuil aon cheann caillte aige. Níl, agus sin an ceathrú ceann atá scóráilte aige ó na pocanna saora agus tá sé tar éis ceann amháin a scóráil ón imirt freisin. Ach an méid sin ráite, is beag den gcuid eile acu atá tar éis aon rian a dh'fhágaint ar chlár an scóir. Ní raibh scóranna móra faighte sna cluichí roimhe sin acu, 1-1 sa chluiche ceannais contae, 1-15 sa chluiche leathcheannais i gcoinne Bhaile Locha Riach ach drochlá ceart ab ea lá an chluiche ceannais sa Ghaillimh. Mar sin ní lochtófá sa tslí sin iad ach droch-cheann aige Anthony Kelly agus an t-ádh leis, bhuel, bhí leathsheans eile aige ach cé heile ach Niall Deasy. Buailte chun cinn i dtreo Kelly aige. Fintan Burke anseo agus éirithe leis an tseilbh a thabhairt leis. Bernard Burke anois ach Cathal Doohan ag dul isteach. Agus ní haon fhear scriobiliúnach é Bernard Burke ach do bhraith sé an buille sin. Seo chugainn Darragh Burke arís agus nach é an trua ná raibh sé á dtógaint níos túisce. Sin é díreach, bheadh an bearna i bhfad níos lú ná mar atá. Sin an ceathrú ceann atá scóráilte aige sa darna leath. Sé cinn ar fad. Ceann amháin ón imirt. 10 gcúilín fós eatarthu. Gan ach 9 neomat le dul. Isteach arís Éanna Burke an sprioc an turas seo. Éirithe leis é sin a bhuachtaint. Conor Cooney siar arís aige siúd agus deis anseo anois aige Kenneth Burke agus tá san curtha thairis an trasnán aige. Tré na chéad éinne eile a bhuafaidh anois orthu. Buailte amach aige Kevin Sheehan, Shane Cooney. Ceann maith buaite aige siúd agus é ag iarraidh é féin a shaoradh. Méid sin déanta. Don gcamán a chaithfidh sé an ceann seo a bhualadh. Buailte isteach aige agus ana-phointe ar fad. Ana-phointe aige Cooney. Gan dabht, ana-chúilín go deo ansin ón leathchúlaí láir ansin. Cad é mar, cad é mar cheannasaíocht ansin. Más rud é go raibh rud éigin ag teastáil chun iad a ghríosadh, ní féidir leo dul níos faide ná an chúilín san. Ardscór. Cheithre cinn as a chéile ag Naomh Tomás anois, na maidí lice le sruth beagán ag Baile É agus deis arís ach James Regan ag dul isteach, botún aige Gearóid O'Connell, an rud is annamh is iontach, Regan le pointe eile! Cad tá ar siúl, Pat Fleury? Sea, gan dabht, tá siad, tá siad i bhfad níos fearr. Seo é an tréimhse is fearr a bhí ag Naomh Tomás sa chluiche go léir agus níos tábhachtaí ná sin, tá siad ag fáil na scóranna sin Anthony Cunningham ansin, fear ón bparóiste céanna agus ba bhreá leis taispeántas mar sin a fheiceáil uaidh ach fós tá an bearna, tá an bearna go mór ach tá sé síos chuig 7 gcúilín. Ní haon iontas é bheith ag dul amach i dtreo Tony Kelly ach é buaite arís ag Naomh Tomás anso, buailte chun cinn. Seilbh arís acu isteach i lár slí. Kelly ag dul siar ach níor éirigh leis an sliotar a bhuachtaint. Tá Naomh Tomás agus tine ar chraiceann acu. Buailte isteach aige Donal Cooney ach ar na frí ar dheis agus ar fóraoil. Sea, níl mórán deiseanna curtha amú acu sa tarna.